Hello dolok, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe dolok tini kaisa video twi phai phiyokha. Belai kheno uanama sincha, belai kheno lachima sincha bo hinwi mano, belai kheno viral bo wngwi tongo tabuk social media o. Hinkhe bwrwi khoroksa chuwak nwngwi nai kwlaijak leta pata khe hotel room o wngnai sombok bono. Hinkhe hotel room o bono chuwak nwng laikha, hinkhe tai chuwak nwngwi nai leta pata khe rokojak, kwlaijak bisna o. Hinkhe hotel room o chuwak botol hinkhe tai mangso mohai khe room pura nungra wngjak. Hinkhe sabo jani bo wngkha, sini borok da wngkha, onyo bosongni borok da wngkha, abo bo saimaya, hinkhe jara saimano rok bo kisa comment khainai sadi. Hinkhe belaino uanama sincha, mo aswk khe chuwak nisa, hinkhe ri chum rok to ang saliya, hinkhe ri chum rok bahai, hinkhe norok kisa video nainai, norok comment khainai sadi, ri chum rok ang khobor saliya, norok video naikhe kheno norok saimanai. Hinkhe jara subscribe khaijak, hinkhe subscribe khainai di, hinkhe like, comment tai share khaidi, hinkhe phaidi bisi lariyawi video nailaigana. Wow, party. Sombobona mo party khailaikha borok hotel room o wngnaimo sombobona. Hinkhe aswk khe chuwak phekha, chuwak phekwi nai rest khai tongkha taikho. Hera, pura tawa khe rokojak. Belaino uanama sincha. Hinkhe chuwak botol o pura, chuwak botol o hotel room o pura chuwak, hinkhe tai mangso tangso rok wngna chakhini takhini rok. Thas khe nwngwi nai mane rokoi tongkha. Betlai phekha, betlai phekha no sombobona. Abo mangwi bokhorok pailiya no o bwrwi. Wow, tam tam jani nwng laikha. Kono buji maliya mo. Hinkhe jara saimano rok hinkhe mosong sini borok da wngkha, sini Tiprajwk rok da wngkha na onyo bosongni wanjwk rok da na Muslim ama rok da wngkha. Sini maliya ang le, hinkhe jara saimano rok khe kisa comment khainai sadi. Belaino uanama sincha, belaino. Hinkhe dolok norok nugwi mankha na video, hinkhe kisa comment khainai sadi, mo sini borok rok da wngwi tongkha, hinkhe tai onyo bosongni borok rok da, hinkhe jara saimano rok hinkhe kisa comment khainai sadi, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainai di, hinkhe like, comment tai share khaidi, hinkhe bell icon o bo kisa sini ridi, ang video dakha hinkhe norok notification mana bagwi. Hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai video, hinkhe next video o teisa malaiphinai.